Uanga qiippallaarujussuartoq. Nunatsinni aallaasut pillugit inatsit sukaterneqarnissaa politikkerinit taperserneqaraluartoq suli sukaterisoqanngilaq. Sukaterinissamullu suliap arriippallaamik ingerlanneqarnera Inatsisartunut ilaasortanit isornartorsiorneqarpoq. Sivisuallaarput. Tassa taassuma suliarineranut. Inuugujoq, nunatsinni timmisartuussisartussap nutaap Tuukkap Frankrigiminngaanniit nunatsinnukaanneqarnissaanut piareersarneqaleruttorneranut tunngatillugu aallakaatitsinitta naalernerani takusaqarumaarluta marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput sammeqqaassavarput. Nunatsinni aallaasit pillugit inatsit suli sukaterneqanngilaq. Naak politikkerit sukaterisoqarnissaanut tapersersuigaluartut. Sukaterinissap utaqqinerani nunatsinni aallaammik aallartoorfiginnittoortoqartarpoq ajornerpaamik toqumik kinguneqartartumik. Aatsaat maannakkut ammarsinnaanngorpara. Nunatsinni aallaasit pillugit inatsit sukateriffigineqassasoq Danmarkimi nunatsinnilu Naalakkersuisut 2018-imi aalajangerput. Kisianni taamanerniilli inatsisip allannguutissaa suli utaqqisaavoq piniarnermummi inatsit aatsaat allanngortereerpat inatsisip allanngortinneqarnissaa Naalakkersuisunit kissaatigineqarmat. Nunatsinni aallaammik aallartorfiutittarnerit ajornartorsiutaangaatsiarput. 2018-imiillimi maannamut inuit qulit aallaammik aallartorfiutinnertik toqqutiginikuuaat. Ajornartorsiut uteqattaartuuvoq. Pingaartumik meeqqat aallaasinik isumannaarlugit inissitaanngitsunik imassalinnillu meeraqatiminnut aallartorfiginnittoorsinnaasarmata. Innarlerujussuarnermik ajornerpaamillu toqumik kinguneqartumik. Aallaasit eqittarfiisa parnaarsaammik parnaarlugit isumannaarneqarsinnaanerat politiinit tikkuarneqarpoq. Aallaasit pillugit inatsisip allanngortinnissaanut Inatsisartuni Inuit Ataqatigiit sulissutiginneqataapput. Inuit Ataqatigiillu maanna naalakkersuisooqataalersimagaluartut suliaq arriitsumik ingerlavoq. Tassami taamatut ajortigisumik atorneqartarpat tamatta inuiaqatigiit isigisariaqarparput ajornartorsiutaasoq aamma sakkut paarineqarneranut tunngasoq. Aallaasit parnaarneqartarnissaannut politiit isummernerannut Hans Aronsen aamma isumaqataavoq. Aallaasit pillugit inatsimmik allannguinissamik paarmaarussineq Demokraatit siulittaasuata Jens Frederik Nielsenip paasiuminaatippaa. Uanga qiippallaarujussuartoq. Aamma akuerinngilarput isumaqatiginagulu aallaaniarnermut piniarnermullu inatsit aatsaat suliarineqareerpat aallaasinut inatsisip sukaternissaa eqqarsaatigalugu imaluunniit allanngortinnissaa eqqarsaatigalugu. Taakkua imminnut attuumassuteqanngillat. Hans Aronsenip aallaasit pillugit inatsimmik allannguinissamut paarmaarussineq politikerit nunatsinni piniarnermik kultureqarnitsinnik innimiginninnerannik ilaatigut peqquteqarnerarpaa. Sivisuallaarput tassa taassuma suliarineranut. Kisianni tassa aamma inuiaqatigiit piniarnermik annertuumik ingerlatsiviusut ingisoorlu nunatsinni taamaattumut tamatta piniarusuttarpugut piniakkanillu ulluinnarni nerisaqarusuttarluta. Taamaammat aamma taakkunani atuisuummata taakkua qanoq aamma kissaateqarnerat, peqataatinniarnerat aamma pingaartorujussuupput. Piniarnermut inatsit allanngortinnissaa Inatsisartut aappaagu upernaakkut ataatsimiinneranni aappassaaneerneqassaaq. Pingajussaaneerneqareerpat aallaasit pillugit inatsit nutaaq suliarineqalissalluni. Nunatsinni aallaasit pillugit inatsit 1992-imi akuerineqartoq ulloq manna tikillugu allanngortinneqarnikuunngilaq. Maanna allarluinnarmut. Naalakkersuisut Upernavimmi Uummannami Qeqertarsuullu Tunuani sinerissap qanittuani aappaagumut qaleralittassiissutigerusutaat uumasorsiuut siunnersuutaannit 70 procentimik oqimaannerupput. Naalakkersuisooqataasullu Siumup aalisarneq pillugu oqaaseqartartuata Naalakkersuisut siunnerfiat iluarisimaarpaa. Uumasorsiuut Pinngortitaleriffimmeersut Upernavimmi Uummannami Qeqertarsuullu Tunuani sinerissamut qanittumi qaleralittassanut siunnersuutaat ukiuni kingullerni Naalakkersuisunit malinneqaratik sipporneqangaatsiartuaannarput. Uumasorsiuut Naalakkersuisullu sumiiffinni pineqartuni aappaagumut pisassatut siunnersuutaat nikingangaatsiarput. Uumasorsiuummi Pinngortitaleriffimmeersut Upernavimmi pisassatut siunnersuutaanniit aalisartut 53 procentinik, Uummannami 87 procentinik, Qeqertarsuullu Tunuani 74 procentinik tulaassinerussasut Naalakkersuisut siunnerfigaat. Tamannalu naalakkersuisoqataasut Siumup aalisarneq pillugu oqaaseqartartuata iluarisimaarpaa. Tassa ajorinngilarput aamma aalisarneq nunatsinni pingaaruteqartorujussuuvoq, aamma piffinni pineqartuni ilaqutariippassuarni pingaaruteqartorujussuuvoq. Uumasorsiuut qaleralittassatut innersuussutaannit Naalakkersuisut pisassatut aalajangiussaat oqimaannerusuaannassappata tamaanilu qaleralinniarsinnaanermut akuersissutillit tuusintit sinnillit ikilinngippata qaleralinniarneq 2026-mi imminut akilersinnaajunnaassasoq aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuaq siorna inerniliivoq. Siumulli aalisarneq pillugu oqaaseqartartuata ataatsimiititaliarsuup aningaasarsiornermik sulialinnik uumasorsiunillu ilaatigut ilaasortaaffigineqarsimasup inerniliussaa upperinngilaa. Uanga taama isumaqanngilanga, taama isumaqanngilluinnarpunga. Naalakkersuisullu aappaagumut pisassiissutissanik aalajangiiniarnermi tusarniaanerat novembarip 25-ani naammassisumut Sustainable Fisheries Greenland, tassa piujuaannartitsilluni aalisarnissamik suliniaqatigiiffik, aamma Sulisitsisut Royal Greenlandilu taakkuupput tusarniaanermut akissuteqartut ilaat. Qaleralittassatullu siunnersuutit annertuallaartut uumasorsiullu innersuussutaat malinneqartariaqartut tusarniummut taakku akipput. Qalerualinniat Aalisagaarniallu Kattuffiat aalisartut kattuffiini pingasuusuni tusarniummut akissuteqartutuaavoq. Taakkua pisassat annikigaat aqutsisoqarfiillu pineqartut, tassa Upernavik, Uummannaq Qeqertarsuullu Tunuani tamarmik immikkut 10.000 tonsinik pisassinneqarnissaat Qalerualinniat Aalisagaarniallu Kattuffiata kissaatigalugu akissuteqarput. KNR-ip paasissutissaataat naapertorlugit Naalakkersuisut aappaagumut qaleralinnut pisassiissutissat aalajangereerpaat. Taakkuali Naalakkersuisunit suli maannamut saqqummiunneqanngillat. Tunup kujataani silap pissusiata allanngoriartornerata kingunerisaanik qilalukkat qernertat sumiiffimmi takussaajunnaaraluttuinnarnerinut tunngatillugu ilaatigut sammisaqassalluta nutaarsiassanaatsut saaginnariartigit. Qilalukkat qernertat Tunup kujataani takussaajunnaaraluttuinnarput. Tunummi kujataaniit 4000 kilometerit sinnerlugit ungasitsigisumi silap pissusia allanngoriartormat qilalukkat qernertat aarrillu Tunup kujataani takussaajunnaaleeraluttuinnarput. Imarmiulli allat soorlu aarluarsuit qipoqqaallu tamaani takussaaleraluttuinnarlutik. Tamanna Tunup kujataani avatangiisit allanngoriartornerisa unitsinneqarsinnaajunnaarnerata tamaani uumassusillit ataqatigiiaarnerisa allanngorneranik kinguneqartoq Pinngortitaleriffimmi ilisimatuup Mads Peter Heide Jørgensenip misissuinerani nutaami erserpoq. Issittumi sumiiffinni assigiinngitsorpassuarni avatangiisit allanngoriartupiloornissaat naatsorsuutigisinnaagipput misissuininni erserpoq, ilisimatooq oqarpoq. Tunup kujataata imartaani avatangiisit ima allanngoriartupiloortigipput, allaat qilalukkat qernertat aarrillu uteqqittussaajunnaarpasillutik tamaaniikkunnaariartorlutik. Jeg har jo ved tidligere lejligheder sagt, at det Mette Frederiksenip naalakkersuisunngortitsiniarnera sivitsuuttoorpoq. Er noget af det bedste, synes jeg, politiske samarbejde, vi har haft. Folketingimut novembarip aallaqqaataani qinersivugut, maannalu decembarip arfernganni suli naalakkersuisunngortitsiniarluni isumaqatiginninniartoqarluni. Kingullermik taama sivisutigisumik naalakkersuisunngortitsiniartoqarmat 1975-imi pivoq, Anker Jørgensenilu taamanikkut ministeriuninngorluni. Taamanikkut politikkikkut pissutsit ilungersunartut oqaluttuarisaanermik Aarhus Universitetimi ilisimatusartoq Torsten Børing Olesen oqarpoq. Politikkikkut ullumikkut pissutsit, taamanikkut pissutsinut assingusut taassuma oqaatigaa. Ullumikkut pissutsit aamma taamaapput. Folketingimi partiit 12-uupput, Socialdemokratillu partiini anginersaallutik. Amerlanerussuteqarniaraannilu partiit amerlasuut peqataatinneqartariaqarput. Torsten Børing Olesen oqarpoq. Vil du også udelukke en SR-SF-regering? Mette Frederiksenilu partiinik arlalinnik peqateqarluni naalakkersuisunngortitsinngikkuni Socialdemokratit kisimiillutik naalakkersuisunngortitsinissaat qularnanngitsoq Torsten Børing Olesen naliliivoq. Tunumi angerlarsimaffinni suliffeqarfinnilu internetsimut attaveqaatit oqarasuaatinullu angallattakkanut mobildata kipisaqattaartuarnerat innuttaasut qatsuppaat. Tunumi attaveqaatit kipisaqattaartuarnerat Naalakkersuisut qanoq iliuuseqarfigisinnaaneraat Inatsisartuni ilaasortaq aamma apeqquteqaateqarpoq. Internetsimut oqarasuaatinullu angallattakkanut internetsimut attaveqaat mobildata Tunumi kipisaqattaartuartarnerat Tasiilami ilinniartitsisup qatsuppaa. Ukiut marluk missaanniilerput internetterput iluamik alersinnaanani. Julia Maratsi Tasiilami Alivarpimmi uani ilinniartitsisarami ilinniartitsissutit ilaanni internet pisariaqartittarsimagaluarpaa. Suliffitsinni aamma alersinnaanngilarput, soorlu ilinniartitsigassagutta internet alertugu, kaavittarpoq, tiiminaaqqittarpoq kaaverusaartuni, attaluaagaluartumik qamiinnaqqittariaqartartugu. Tasiilami angerlarsimaffinni allani internetsimut attaveqaatit kipisaqattaartarneri aamma maluginiarsimanerarpaa. Suliffimmiinnaanngitsoq ittoqarfimmittut, ertasimaffimmittut, tamaasa attaveqaatit aatsaat qameqqittartugu, boksilaassigit qameqqiaraalugu ikeqqittartugu. Wi-Fi suli piivarput kisianni artaqalerput alersinnaanagit. Tunumi attaveqaatit attaviluttuarneri Inatsisartuni ilaasortap Siumumeersup Lars Poulsenip aamma ilisimaarilluarnerarpaa. Tamanna Naalakkersuisut qanoq iliuuseqarfigisinnaaneraat pillugu apeqquteqaateqarpoq. Paasitinneqarpunga tassa attaveqaatit kipiluttunartorujussuarmik maannakkut inissimaffeqartut. Allaat sulisinnaaneq killeqalersimalluni. Allaallumi isiginnaarutit makkua Netflixit, Viaplay ilaat ilanngullugit ajornarsivissisimallutik. Taamaattumik tamanna iluariunnaarlugu Naalakkersuisut nassuiaateqarnissaat tassani killiffigisimavara. Tasiilami internetti pitsaanerulerlunilu sukkanerulerniassammat Tusass 2020-mi Tasiilami qaamataasakkut nassiussanut nunami tigooravittaarpoq. Taannalu iluaqutaavallaarsimanngitsoq Tasiilarmiut Inatsisartunilu ilaasortaq isumaqarput. Taamaammat iluarsinissaanik neriuuteqarput. Neriuutigiinnarpara piffissami qaninnerpaami attaveqaatigut pitsaanerulissasut nunatta sineriaanituulli. Neriuuteqaraluarpugut piffissaq qanittoq soorlu atsersuuliittugu juullikkunni ukiortaakkunnili Danmarkimi ilaqutaqarpugut, soorlu uanga Danmarkimi qilerneqarpunga, qalanngileqarpunga. Taakkua attaveqaatit alersinnaaluni oqaluaqaliigusutsinnaagaluarpakka, qameqattaanngitsoq uppalinni uneqattaanngitsoq. Tasiilami eqqaanilu internetsimut attaveqaatit attaviluttarneri Tusassimiit arajutsisimaneqanngitsoq aaqqinniarlugulu suliniuteqartoq Tusassimiit ullumi naatsunnguamik taamak akissuteqarput. Nunani allanit nutaarsiassat maanna saqqummiutissavagut. Siullermik Japanimi covid-19-ip tuniluunnera pillugu takusaqassalluta. Japanimi coronavirusi tuniluuppoq. Naalagaaffiit Peqatigiillu peqqissuunissaq pillugu suliniaqatigiiffiata WHO-p nalunaarsuineri naapertorlugit sapaatit akunneri sisamat ingerlanerini coronavirusimik tunillatsissimasutut nalunaarsorneqarsimasut nutaat amerlanerpaartaat Japanimiipput. Japanimi tunillatsissimasut nutaat assersuutigalugu novembarip 21-ani 2020-ata tungaanut 698.772-iullutik. Coronallu Japanimi tuniluutilerneraniit 25,4 millionit tunillatsissimasutut nalunaarsorneqarsimapput. Inuit 50.000-it sinnerlugit coronavirusimik tunillatsissimasut toqusimasutut maannamut nalunaarsorneqarlutik. Maani Indonesiami soorlu takornarianit ornigarneqarluartartumi Balimi allalerisut pineqaatissinneqarlutik parnaarussassanngortinneqarsinnaanngorput. Indonesiami katissimasut allanik atoqateqarsinnaatitaannginnerannik inatsimmik Inatsisartut marlunngormat atuutilersitsipput. Allalerisoqartillugu ukioq ataaseq tikillugu parnaarussassanngortitsisoqarsinnaavoq. Nutaarsiassaqartitsivik Reuters taama allaaserisaqarpoq. Inatsisip atuutilersinneqartup saniatigut inatsisinik arlalinnik aamma allannguisoqarpoq. Isornartorsiuisut oqarnerat naapertorlugu nunarsuarmi nunani tamat oqartussaaqataanerannik ingerlatsisut anginerit pingajuannit innuttaasut pisinnaatitaaffiinik ataqqinninnginnerusutut taavaat. Inatsisit nutaat isummanik akerleriiffiusut Indonesiamiunut nunanillu allaneersunut atuupput. Norgemiut nutaarsiassaqartitsiviata NTB-p inatsisit nutaat uparuarpaat assersuutigalugu Indonesiami qeqertami takornarianit ornigarneqarluartartumi Balimi katissimasut allalerippata ukioq ataaseq tikillugu parnaarussaasoqarsinnaanera. Nunani allanit pisut sammiinnarallassavagut, nunatsinnulli attuumassusilimmik sammisaqassalluta. Timmisartormi una nutaarsuaq Tuukkaq nunatsinni timmisartuussisalertussaavoq Frankrigip illoqarfianiit Toulousemiit aqagu nunatsinnukassalluni. Tassunga tunngatillugu suleqaterput Pikki P. Kleist Toulousemiittoq ualilluinnartoq attaveqarfigaarput. Pikki, Tuukkap nunatsinnukarnissaanut ullumi piareersarneqarneranut malinnaavoq, ullumikkullu susoqarsimanersoq aperigakku ima akivoq. Susoqaqaaq taama oqarsinnaavugut, tassa ullaassaq sisamanut Københavniminngaanniit aallariartorpugut. Københavniminngaanniit Parisi aqqusaariarlugu Toulousemut apuuppugut. Tassanngaanniillu soorunami pilersaarutit malillugit timmisartorsuaq Tuukkaq pillugu paasissutissiisoqarpoq, tassa suliamut atatillugu suliaqartut saqqummiipput. Nuannerluinnartumik aamma una tunutsinniit takusinnaasarsi, tassa aajuna Tuukkaq. Tuukkap sananeqarfia tassa fabrikkersuaq paasissarsiorfigalutigu pulaarparput. Nuannersorujussuarmik misigisaqarpugut naak sivikikkaluartoq, kisianni timmisartorsualiortartut taakkua ingerlaaqatigalugit tassani paasissutissiipput. Taamaattumik ulloq imaqarluartutut oqaatigineqarsinnaavoq aamma paasissarsioreeratta mittarfimmut maanga uterpugut. Pisuni assigiinngitsuni ullumikkut suna immikkuullarinnerpaava? Immikkuullarittorujussuuvoq, tassa oqarsinnaavugut nunatta oqaluttuarisaanerani una pisoq pingaarutilerujussuaq kiisami nalliuppoq. Timmisartorsuaq una Tuukkaq pisortatigoortumik ullumikkut tunniunneqarpoq. Taamaattumik persuarsiortoqartorujussuuvoq, aamma ullumi nuannersumik misigisaqarpugut tassa kanani Tuukkami sulisussat ataatsimoorlutik assilisipput. Naggataatigullu aamma immikkut qaaqqusat uagut ilanngullugit aamma tamattaallutik assiliserput. Taamaattumik pingaarutilerujussuartut una ulloq taaneqarpoq, soorlu assersuutigalugu maani immikkut qaaqqusanut ilaapput Naalakkersuisut siulittaasuat, taavalu aamma siulersuisuni siulittaasoq, taavalu Air Greenlandip pisortaanera tunniussinermut atatillugu aamma oqalugiartuupput. Pissanganarpaluk, Tuukkaq aqagu nunatsinnut siullerpaamik timmisussaavoq. Tassunga tunngatillugu pilersaarutit maannamut qanoq isikkoqarpat? Tassa pilersaarutit malillugit massakkut unnuk manna una pisoq tunniussineq naammassiniariarpat aqagu ullaap tungaani qulimissaani uagut maanga mittarfimmukassuugut aallariartorluta, taava naatsorsuutigineqarpoq. Tassa Toulouseminngaanniit toqqaannartumik Kangerlussuarmut ingerlaarnissarput immaqa akunneri tallimat sinnilaarlugit ingerlaarnissarput naatsorsuutigineqarpoq. Taamaattumik Tikinnissarput pilersaarutit malillugit nalunaaqutaq ataatsimut pisussatut pilersaarutigineqarpoq. Torrak, angalalluarisi maanngaanniillu suleqaterput Pikki P. Kleist qutsavigaatsigit attaveqarfigisinnaagatsigit. Tamakkuupput TV-kkut ullumi marlunngornermi nutaarsiassiissutigerusutagut. Silassamik ilimasaarut DMI Meersoq tassuugu saqqummiunneqassaaq. Taassuma kingorna Illeq toqqaannartumik arfineq-pingasoqeqqanut isiginnaarneqarsinnaassalluni. Uagut aqagu TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisitoq.